Halo, selamat pagi. Kali ini saya akan mereview obat batuk berdahak. Juga bisa untuk batuk kering, juga bisa untuk batuk karena alergi. Apa itu obatnya? Di sini obatnya adalah Intunal F ya, atau Intunal Forte, di mana sediaannya ada dua sediaan, yaitu sediaan tablet dan sediaan sirup. Kandungan Intunal F ini sangat lengkap sekali, di mana dia ada paracetamol yang bisa berfungsi untuk menurunkan panas, juga bisa untuk mengatasi nyeri kepala. Juga ada fenilpropanolamin ya, dimana dia sebagai untuk hidung, pilek ya, bersin-bersin. Juga ada dexclorpheniramine maleat, ini sebagai antihistamin atau mungkin karena batuknya bisa disebabkan karena alergi. Kemudian ada dextrometorphan di sini sebagai obat batuk kering, dan guaifenesin sebagai obat batuk berdahak. Jadi cukup lengkap sekali ya satu tablet ini, tapi kandungannya sangat banyak sekali. Jadi sangat recommended sekali bagi saudara yang mengalami batuk ataupun pilek. Ini sangat ampuh ya, sangat ampuh, sangat bisa diandalkan. Untuk pemakaiannya dewasa bisa diminumnya 3 kali sehari satu tablet. Kemudian untuk 6-12 tahun itu setengah tablet saja, juga bisa 3 kali sehari. Kebanyakan obat-obat batuk ini mempunyai efek samping mengantuk, maka disarankan setelah minum atau mengkonsumsi obat ini tidak dianjurkan untuk mengendarai sepeda motor. Demikian, semoga bermanfaat. Jangan lupa dukungannya untuk subscribe, like, and comment. Terima kasih.